Pada suatu hari di sebuah kerajaan Athena, seorang raja sangat berbahagia karena telah dikaruniai anak perempuan cantik dan diberi nama balerina Cappuccina. 15 tahun telah berlalu, kini balerina Cappuccina sudah besar. Raja Simpansini Bananini merasa iri dengan hal tersebut dan memerintahkan pasukannya untuk menyerang kerajaan Athena. Keesokan harinya, pasukan kera hijau bersempah pisang menyerang kerajaan Athena dan mencari putri kerajaan, yaitu balerina Cappuccina, untuk diculik dan dibawa kepada Raja Simpansini Banani. Pasukan kera hijau itu menerobos masuk ke kerajaan dan mencari balerina Cappuccina. Akhirnya salah satu dari mereka berhasil menemukan balerina Cappuccina dan membawanya kabur menuju portal. Kemudian kera itu menyerahkan balerina kepada Raja Simpansini Bananini. Sang Raja Simpansini Bananini menyuruh untuk memasukkannya ke dalam penjara. Pilih anomalimu untuk menyelamatkan balerina Cappuccina. Udin din din dun lek, tung tung sahur subscribe, Cappuccino Assassino share.